Иманалда рати Аллагьасе рецц. Гьанже жакъа къоялда жаниб нилъеца, нижер сайидги мун вуго, авараг, нижер цевехъанги мун вуго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нижер шафагӀат гьабулев къиямасеб къоялъ шафигӀги мун вуго, ливаул хӀамдги духъ букӀине буго. Кинабго жо гьагъанан бицунаб буго, мавлидазда ахӀулаб буго, рагӀизабулаб буго, битӀахъе гӀундул цӀун руго, гьаб киналъулго. КъварагӀана гури дие цо шубгьа. КъварагӀана гури дие дуниялалъул цо щиб букӀани, диналда данде кколареб къагӀидаялъ цо щиб букӀани жо гьабизе. Варе, варе, дила авараг, мун дова гӀун вукӀа дила цо, дица гьагъаб мунагь гьабизегӀан. Амма вахъун вуго дун. Лъида дун релълъарав гьанже? Дир кӀалалъ бицунаб букӀараб щиб? Дица квералъ гьабураб щиб? Гьанив вахъун гьелъул шафагӀатилан ахӀдилаги вуго. Гьагъаба аслан гьечӀебищ дида жаниб кӀудебгӀанасеб замыкание ккун? Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абила гури дида. Дуда рагӀун букӀинчӀебищ, дуда лъан букӀинчӀебищ, яги элда релълъарав цогидабги, цинги бугури дуба цо гьанже хала гьабиларо бицун, даб нахъе рачейин гьеб, цинги агьлуйин ахӀулла аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо тайпаялъ тӀена сухӀкъан. ДурегӀун гьарейин гьел. Ай, жуц цевеса ун хаду, цинги жинца малъаравги гьабичӀого, жинда нахъе рилълъинчӀого, муъминзабиин анги абун рукӀананиги, гьагъал чагӀи цинги шафагӀаталдаса махӀрум туларо. Аварагас жиндул хӀавдалде риччадула гьечӀо. Гьаб дуниялалда тӀад лъугьун гӀемераб щиб-щибги цинги жо рагӀула нилъеда. Дин рихараб агьлуялъ жудерго хӀалтӀи гьабула буго, цинги лъикӀаб хӀалалъ. Гьелъиеги цо мисал бачинин, гьабила ахираб заманаялъ букӀуна гъури гьаб, цинги Къуръан бухӀун рагӀулила, Къуръан бихьизабула буго, бицунаб буго, анян буго, данян буго, нилъ гьадаб жоялда рази гьечӀо. Нилъалда рази гьечӀо. Гьеб Аллагьасул тӀехь буго, Аллагьас цӀунизе тӀаде босараб тӀехь буго, цо талихӀ къварав чияс гьабула буго гьадаб хӀалтӀи. Гьанже гьадаб хӀалтӀи гьабиялдалъун. И аслияб къайдаялъ бакӀала цинги подчеркнутилан рукӀуна гӀурусал. БичӀчӀизе бокьун бугеб жо буго тӀоцебе дида вуги, хадур гӀенеккараздаги. Гьадаб хӀалтӀи гьабиялдалъун гьадав чияс кутакаб къагӀидаялъ дубес 100 проценталъ эхеде бахун, илбис рази гьабула буго. Балагье, дов МухӀаммадида цадахъ бачӀараб нуралъе гъаз гьабула бугеб жо. ЛъикӀаб хӀалалъ рази гьабула буго шайтӀан. Гьа. Аллагьас малъарабги гьабичӀого. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъги вилълъинчӀого. Жинца цо мунагьалги гьарун, шубгьаяб магӀишатги гьабун, гъибат-бугьтанги гьабун, цо бусун берцин гъаб диналъухъ абухъе тӀамизе тӀамичӀого угев бусурманчияс рази гьабула гьечӀеб гъаб шайтӀан. ДазгӀан кӀудеб къагӀидаялъ кӀвечӀониги, жиндаса бажарараб хӀалалъ гьабула бугури асги. ГьечӀеб гьаб гьанан ккола нилъер рахъалдасан. Разилъиладай нилъедаса Аллагь, жиндул ХӀабиб пашман нилъеца гьавурамах. Щвеладай нилъее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, шафагӀат, гьагъадагӀан гурун нилъ гъасда нахърилълъинчӀеб-маха. Къиямасеб къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хиралъиялъул рагӀа-ракьанде щвеялъул хӀисаб гьабе нилъеца. Къиямасеб къоялъ халкъалда бугеб хӀал Аллагьасда цӀакъ лъикӀ лъала. Жинца рижарал чагӀилъидалдал, жинца тӀаде рахъинарун дуре ракӀаралалъидалдал, гьадаб бакӀалда гьадаб халкъ, цинги гьава аварагасухъе ун, далазухъе ун гьардила дарман тӀагӀун ругемаха, Аллагьасда гьадинан гьадал хьвадизеги тӀамичӀогоги кӀолаан гьадазе бигьалъи гьабизе. Гьадаб бакӀалагицин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер авараг гьуркьуги ккун гьабула буго нилъее шафагӀат. Гьединав хирияв авараг вуго, гӀалайгьиссалам. Гьединан нилъее талихӀ бикьизе витӀарав вуго. Гьес абураб жо лъалел, гьесда иманги лъурал тун ругел гӀадамаз гьабизе кколеб цоги кинаб магӀишат. Хасго цо мунагь гьабизе ракӀалде ккараб мехалъ гьабизе кколеб лъида нахърилълъин? АлхӀамдулиллагь, шукруха Аллагьас, тавбаги кьун бугелъул. Гьанже цо ахиралдаги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абун буго, гӀемерал дибирзабазги рехсулеб, бицунеб рагӀи буго гъаб: «НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам». Нилъ руго Аллагьас гьагъаб исламалдалъун хира гьарурал, исламалдалъун кӀуду гьарурал чагӀи руго нилъ. Гьеб нилъеда бихьула буго. Кинаб къагӀидаялъ исламияб диналъул цинги иш нухда ккезабула рукъараллъун ругел гӀадамал, цере рукъарал нилъер гӀалимзабиги, устарзабиги, имамзабиги, гьелда релълъарал цогидалги Аллагьас гьаб жакъа къоялда жаниги гьелги рехсун, гьезие дугӀа гьабизе нилъ тӀамун ругеб куц нилъеда лъадула, бихьула буго гьагъа. Гьанже абун буго жиги ГӀумар асхӀабас, гъаб исламалдаса нилъ рикӀкӀатараб маха, нилъеца ислам рехун тараб маха, Аллагьас нилъ гӀудурегӀан гьаричӀого толаро. Гьарула гӀудурегӀан. Щиб сабаблъун? СунтӀалъун, цинги Аллагьас гӀенаб хъван мукъ мугила ханги абула цо-цояс, Аллагьасде гӀайиб рехизе къварагӀараб маха. Хъван букӀинаро ангури, нилъеца асда бищичӀони къусараб нух. Абун бугури Аллагьас: «Ва гьадайнагьу наждайн». КӀиго нух буго. Цояб шайтӀанияб буго, цояб илагьияб буго. Ва мун илагьияб нухалъ лъугьаха. Гьаладалас гӀайиб рехичӀого. Цо гьадинаб букӀунареха, кӀудияб гӀелмуги къварагӀунареб, кӀудияб лъайги къварагӀунареб. Нилъецаго цо дагьабго пикри гьабунани, нилъедаго лъалел, гӀемерал цо Аллагь аварагасда цебе, цинги нечараллъун ругел хӀалтӀаби ккола руго нилъедаса гьал нилъерго тохлъиялъ, нилъерго жагьиллъиялъ, цинги Аллагьас нилъ битӀараб нухалде тӀуритӀеги.